Kardom Karbi anglong nangli tum job claiming tung ma mate VORENG AWARSAI non claiming tung ma claiming tung lepute nangli tum na so video kicheng pen kijut an langon lalo polte nangli tum chini ekpo kopia VORENG AWARSAI ma lapen kosonson ma nangli tum theglong lapo lapen nilimen ke kadu kavita chini ron nilimen la ke avinas teron lapen non kilang bom nangli tum la Karbi teach 2.0 YouTube channel along jongsi kilang non kilang bom akimilang polote pader depin ben subscribe igon lapen adung het bel arjan ta duida kanale tum ber pon igder non lalo polote munon finili kapre update le once tame nangli tum mobile long nangle da prangi mate nangli tum apor do hot kilang long da prangi afan lo lapen kadu kawita manghui la mek dong plap pupu la so glass banga kachiso fane nili kachikup bang kali sitame asap sodak puwa banghu jiso problem do chat amasi pini banga chikup choksi nangli tu matheng no kiwang lo lapen video chengchi aprang nangli tum kai ki ason la intro bang asap so lang igon la intro lang det pen le video arlo chithan dam lo nang lapen video nangli tum ka an ma share iktha bang pho fan stame bang ke fan stame serik dia ta asap so apor ci enra lapen ang cirab dunra lapen holak kilang ka claim kang tung tum dui mine la so VORENG AWARSAI la sinali tum le claiming tung testa warjurai non mate bachini ingon la ala tum claim dun tai kaprek abang pu abang fitum claim dun tai tangte padet depin pen langdam lo nang kan ana vacancy sidoma lapen kupia VORENG AWARSAI ma la bang anali tum video arlosi theglong etpo tangte intro bangaya lang ponigon lapen video arlole chithan pononang lapen alitum la screen long thek ponloi Navodaya Vidyalaya Samiti Recruitment 2022 pu lasila so video chengchi aprang alitum hanili son request lo nalitum jongsi non kilang bom akimilang polte subscribe iktha Karbi teach 2.0 YouTube channel lapen video kilang thoria panse nalitum han tuning ri iglo lapen chithan pon nang sonsoni dagnili nang than pon ikpo mat nalitim ta nang langdun pamekano la video bang than thepin nalitum nang langdun ta detail sai hui dag chini iklapo lapen aprang si dak number 1 onalitum theklangi principal post dak number of post banalitum 12 plus 66 nor eastern region lapen age limited banga dak exceeding 50 years anjo lapen education qualification bangke academic nalitum nangpo academic ahin master degree from recognized at university with latest 50 marks in a grade lapen 2 number bang B8 kasar litang mate degree ki pas tang abang pitum nang po apan experience ang PI check the official notification nalitum langdam ingo lapen number 2 long langdam no nang number 2 abang ke nalitum dak postgraduate teacher mate PTG dak number of post bang dak 397 plus 294 nata dak no exceeding year 40 years law lapen education qualification bang nangli tumdak langdam iko candidate must possess master degree with the specialization in discipline subject with B8 degree master degree ki untang abang pu abang pitum nang pol to nangli tum ning hang pol dakta jogdun iktame mate tridun iktame lapen det ako langdam thunang 3 number lang bang trained graduate teacher mate TGT atadang number of post bang 683 plus 136 lo lapendak 35 years on age limit bangke lapendat kacharle hin langdam lo polte kacharle hin bang dakta degree ki untang nang po lapen 50% marks percentage bang dunang po lapen nalitum langdam igo dak lar dak pen nalitum dak pen lang pon igo la sodim porhe ponego nilidak laan bana porhe pig edet pon alitum ta theglongi la video long lapen number 4 ong langdam thunang
trained graduate teacher mate third language labang number oppose bang 343 ando lapen dakta age limit ing sivet lo 35 years lapen education qualification ing sivet lo lata nalitum dakpen pore ponigo mate lang ponigo lapen dak music teacher hin da nai music teacher lo mang dak 33 plus 10 post do north eastern region lapen exceeding 35 years and nai dakta lapen education qualification mang bachelor degree in music from recognized university music degree ki untang abang phu kalte abang phi tum nangji lapen ason thak thak sidak 6 number long kanani tum dak pen thek pon long ikpo art teacher nei lapen dak details banani tum dak lang pon ingo lapen post bang dak 43 plus 14 post to lapen age limit bang no exiting 35 years lapen education qualification bang degree ki untang nei fine arts craft and recognized university jo lai ke thek abang phu mate abang phi nangpo lapen pet female long bang ta 21 plus 23 and post do lapen dakta education qualification bang bachelor degree in physical education from recognized institution latanalitum dakpen langpon igon lapen pet female do dak male lapen female do lapen female long bang kanalitum number of post 31 plus 16 dakteng sivet lo details sa hibang la sidak lapen dak thek pon long lang 9 number long librarian dakanai 53 plus 23 and post to lapen education qualification bang kanalitum university degree in library science from recognized institution nang po lapen dang details bananitum notification long langdam iklong po nason thak thak si dakta age limit bananitum SC/ST 5 years lapen OBC and CL tayo nalitum dakpen pore pon ego lapen kaprek an bang kanalitum PDF file advertisement alo long nalitum thek pon long et po la se advertisement alo to nai bole nili phana homri ego nili WhatsApp long stame nang send ikpo lapen da application fee lang dam lo bole nalitum dak thek longi principal apos panalitum 2000 an application fee pinai lapen PGT la so tumhane dak 1800 an nai lapen TGTS lapen kaprek category teachers la tuman 1500 lapen payment mode banalitum dak online si payment nang po lapen ka apply nai banalitum dak thek mon longi interested and eligibility candidates may apply for this vacancy through online mode visiting the official recruitment portal Navodaya Vidyalaya Samiti. Candidates may also apply online in this page. The application link provided below, please check. Aber long panalitum la so aber long po link bang lapen important dates dak langdam lo nang dak banga 2nd July pen sidak cheng pono lapen 22 July so chiklo 22 on si last date lo lapen nalitum la so website long dam iglo pol nalitum dak pen long po application of form to nalitum dak pen long ikpo lapen advertisement details nalitum dak long ikpo lapen advertisement details tako dak long ikpo lapen official website nalitum la aber thek longi la klido dak pen le nalitum langdam igita choglo la si tuning rilo kadu kave la Karbi teach 2.0 kilang arat doan apanstame ninghang hangatum jogdun tame dak a post mange do pikan dak penang ana post do nasinalitum ninghang hang polte nalitum jogdun igon lapen so video kilang penalitum ning sample share thala pen mission da comment pi igon lapen an so sepa mi fanili bor itu po video bang lapen kaprek nang wan pi veri mate update wan veri fanili bor itu po asila son update kilong veri fanalitum la Karbi teach 2.0 YouTube channel bang pader depend ben subscribing on lapen la bel ARJAN bang ki berting ni de berdet pen afis nalitum all put og dilo so di mako ber de nang pola lo bolte monon pinili update la ko wan thus nalitum langlong po mate langlong da prang ye fan lo la sipinia video long bang la an cholo lapen la video ki share bang ting ni no nalitum te bok torai mane klan an ka charli abang pho bang video ta hai la sila tum ta jogdun ta thek la sining hang tum jogdun igon lapen advertisement alo details banili non clown edat pon jogs nalitum nai kulten dilifon nang humri igon nili nang sen ikpo lan cholo la sipinia video long bang lan cholo dome thakme kado kavela Karbi teach 2.0 ke lang ra doan panstame nilihin mate Karbi teach 2.0 hin penstame Kardom.